I Marek Głuszczyna w e-booku Mała zbrodnia, polskie obozy koncentracyjne szajbuje o tym, o koncentracyjnych lagrach, no ale też o Arbeitslagrach, obozy przykopalniane, obozy pracy Centralnego Przemysłu Węglowego. Przy każdej grubie był ten lager Jankowice. Witam Was, Rostomili ze Świerklanów. Gmina Świerklany, a sumy przed Amtem we Świerklanach Górnych. Potem jeszcze Świerklany Dolne, no i Jankowice. Zapraszam Was wszystkich. Jadymy. Gmina Świerklany leży we południowej tajli Krysu Rybnickiego, do którego przynależy od 1818 roku. Gmina tworzą Świerklany Górne, Świerklany Dolne i Jankowice. W latach 1973-77 do gminy przynależała też wieś Rój, którą potem włączono do miasta Żorów, kaj znajduje się do teraz. Do 1999 roku siedzibą gminy były Świerklany Górne, od 2000 roku Jankowice, a od 2019 roku zaś Świerklany Górne. Miejscowości swój rodowód mają we XIII stuleciu. Na placach tych kwateruje ponad 12 000 personów. Wsie leżą pole 10 km kwadratowych. Sumy w Świerklanach Dolnych, a za nami kościół świętej Anny neobarokowy z 1929 roku. No ale wcześniej, w XV stuleciu, istniał to już kościół, który był zależny od parafii w Połomi. W 1928 spłonął kościół, który tu stał, no i wystawiono ten. No ale dalej był zależny, bo parafią stał się dopiero w 1957 roku. Sumy przy cegielni we Świerklanach Dolnych. Obiekt powstał w XIX stuleciu i wypalano tu cegły w piecu typu Hoffman. Dzisiaj są plany, co by przerobić to na hotel i restaurację. Na razie, jak widzimy, stoi ogrodzone, no ale nic się z tym nie dzieje. Mam nadzieję, że lepsze czasy do takich budowli nastaną tutaj. Bo tu mamy mur pruski, fajniste, prawda? Roztomajte elementa. Myślę, że jest to w pewien sposób cudo architektury. W 1916 roku powstała gruba Blicher Szechte. W 1922 roku, kiedy te place dostają się do II Rzeczpospolitej w ramach autonomicznego województwa śląskiego, ta gruba zmienia miano na Szyby Blicher. No, po prostu polonizują miano. W 1934 jeszcze bardziej polonizują i tak richtig pomieniają, bo zamianowują ta gruba Szyby Jankowickie. A po wojnie w 1945 roku, no bo podczas wojny wrócono do tego miana Blicher Szechte, po wojnie w 1945 gruba zamianowują Jankowice. A w 2016 kuplują w okoliczne gruby Marcel, Chwałowice, Rydułtowy i majstrują jedna gruba KWK ROW, co po polsku wykleruje wam, co to znaczy ten skrót: Kopalnia Węgla Kamiennego Rybnickiego Okręgu Węglowego. I to jest ruch Jankowice. Ale kajmy sumy we Jankowicach we gminie Świerklany? Nie. Sumy we Boguszowicach, we Stadtteili Rybnika. No ale gruba leży częściowo we Boguszowicach, które kiedyś były osobną jednostką, potem też osobnym miastem, nie skorzy dokuplowano
Boguszowice do Rybnika i leży we Boguszowicach kaje ta administracja, kaje te główny wchod do Gruby, ale częściowo Gruba leży też we Jankowicach, skąd mo miano. Toż przy Jankowicach wam godą o tej Grubie, a kiedy będziemy już przy Boguszowicach, to już o tej Grubie wam nie byda tak godą, mono wspomna. Trzeba też wspomnieć, co tutaj i na innych grubach działo się po 1945 roku, kiedy weszły tu polskie i sowieckie komunisty. Przy grubach były Arbeitslagry, ale polskie i sowieckie, komunistyczne. I Marek Łuszczyna we buchu Mała zbrodnia, polskie obozy koncentracyjne, szajbuje o tym, o koncentracyjnych lagrach, ale też o Arbeitslagrach. Obozy przykopalniane, obozy pracy Centralnego Przemysłu Węglowego. Przy każdej grubie był ten lager. Jankowice, tu mamy. No i kto tu robił? No jeńcy, Ślązoki. Po 12 godzin pod ziemią. I to były richtig Arbeitslagry w odróżnieniu od koncentracyjnych lagrów, beispiel we Świętochlowicach Zgodzie, ale polski reskirunek dali lager na Zgodzie, mianuje obozem pracy. No ale tam ino 10% personów było zdolnych do roboty. To był lager koncentracyjny. Toż chcę wam to uświadomić, czym richtig były obozy, lagry pracy, a czym były lagry koncentracyjne, które od polskiego reskirunka dali są mianowane lagrami roboty. Przy grubach były lagry kaj przymusowo jeńcy Ślązoki robiły. Tam we Zgodzie, we Mysłowicach, we Łambinowicach i innych nie. I tu Łuszczyna o tym szajbuje. To, że godą przy Świętochlowicach na Zgodzie, tajlik je, kuknijcie się, tam ostro godą i zaś bydymy we Mysłowicach, zaś byda godą. To napisał Polak, Łuszczyna, i to werci się przeczytać, co by zrozumieć, co richtig na tych ziemiach działo się po 1945 roku. Że w 1945 roku, kiedy polskie, sowieckie komunisty tu wlazły, to richtig zaczęła się wojna i niewola śląskiego ludu. Przy grubie znajduje się też ciepłownia Jankowice i widzimy takie kominy, kaj woda zlatuje i oni ma inżyniery, nie ma architektem, nie zną się na takich łonnych, no ale szajbnijcie, jak to funguje, jako zasada fungowania tomu. Sumy we Jankowicach, we gminie Świerklany, dali przy kościele drzewianym Bożego Ciała, który powstał kole 1670 roku. Na placu kapliczki, która została zbudowana podczas wojny 30-letniej, która toczyła się na Śląsku i we całkiem I Reichu niemieckim w latach 1618-1648. Kaj katoliki biły się ze wanilikami. Więcej o wojnie 30-letniej godą czytaliku o Bielszowicach. I powstał ten kościół, który funduje grof Ferdynand Leopold von Oppersdorf. Mamy na jego cześć dzisiaj tabula. Dzisiaj jest to mały kościół, którego z daleka nawet nie widać. Dzwonnice nie przylegają do kościoła, ino są troszkę dali. Fajnisty Kirchhof ze starymi dynkmalami, ze szajbunkami niemieckimi. A od niedawna też sanktuarium Najświętszego Sakramentu. I za tym kościołem, i za tym placem, za tymi placami związano je legenda. No ale o tej legendzie nie skorzy się pogodomy. Kościół niestety jest zawrzyty, toż wam nie pokorza co je Rhein, ale i na zewnątrz je się czym zachwycać, bo siedza pod sobotami, są tu soboty, to są takie podcienia, o których też godą przy innych kościołach drzewianych, no ale te soboty są wyjątkowe. Zobaczcie, nie dość, że mamy troszkę tego placu, to jeszcze podparte na słupach. Do czego służyły soboty? No godą, że przy Tajliku Łobełku przyjeżdżali ze odległych wsiów
we sobota już, a we niedziela dopiero była mszo. No i tu przebywali. Tu też niekiedy spali, tu przed deszczem się schraniali, tu przed wiatrem, tu jedli, tu pili. No a jak było ciepło, no to tak jak godą spali. No bez zima na zicher nie, to kaś w jakichś chałupach. Ale widzicie, właśnie to są typowe soboty, które służyły do tego, jakie miały przeznaczenie. Bo niekiedy mamy takie małe, co faktycznie miało ino chronić, żeby kościół nie był podlewany bez deszcz, co by się tu nie robiło wilgło, no i nie drzewo, co by nie gniło. Ale tu to jest taki typisz Beispiel te soboty. I myślę, że i do tego bardziej się przyjaźń, no i do tej legendy, o której zaroski się poosprawiamy. Jadymy na plac kaj, będziemy gadać o tej legendzie. Sumy w lesie na granicy Marklowic i Jankowic. Genau to już są Marklowice, no ale chcę wam powiedzieć o legendzie, która jest związana ze Jankowicami. Tutaj plac, który się mianuje Studzienka Jankowsko. W 1433 roku, forcelujcie się, przenieśmy się do tych czasów, 600 lat prawie do zadku. Jest rok 1433. Place Górnego Śląska penetrują husyty. W 1415 roku Jan Hus, który chciał zreformować kościół rzymskokatolicki, płonie na stosie we Konstancyi. No ale jego duchowe synowie rozprzestrzeniają się, są tępieni. No i tutaj też na Śląsku są, no bo Śląsk jest pokuplowany unią personalną ze królem czeskim, je tajlą korony świętego Wacława, do której też przynależą Czechy, Morawy i Łużyce. No ale wróćmy do 1433 roku. Pewien chłop miał choro baba, która już umierała. Poszedł do faroża w Jankowicach poprosić, by jakiś wielebny przyszedł ze komunią. No i był taki katolicki wielebny Walenty, który gibko wsiadł na kunia, no i rod pojechał do tej baby. No ale po drodze tutaj w tym lesie napadli go husyty. No i ksiądz Walenty, co by uchronić Najświętszy Sakrament, tak jak to go dają katoliki, zobaczył dąb i dziupla i tam go schronił. Potem husyty go napadli i zabili. Ktoś to widział i powiedział, jak to było. Bez lata była tu Studzienka, niby cudowne źródło, niby jakieś uzdrowienia miały być i niby ktoś w pewnym momencie dostrzegł ze dębu jakieś blendowanie. No i tam znot ta komunio, ta hostyjo, tako je legenda. No i na tym placu wybudowano pod koniec XIX stulecia tamta kaplica, a w 1933 roku, czyli 500 lat po tym, jak zabili księdza Walentego, ta grota lurdzką. Mamy tu też drogę krzyżową. Po 1945 roku harcerze tu się spotykali i się trafiali. Kiedyś plac, na ten taki plac pończowy, ja? Tu ludzie łazili na pończ, tako mini pończ,
ale Teroski to jest taki plac biwakowy, kaj idzie się dychnąć w niedziela tam, plac na wierchu, kaj ludzie na kołach przyjeżdżają, na motocyklach, no i tu też w cieniu, bo richtig dzisiaj jest gorko, no ale tu przy tych drzewach fajniście chłodzi nos to wszystko, możemy się na tej ławce siednąć, no i też zadumać. Ludzie czytają książki, gadają ze sobą, niektórzy też i mono medytują, mono i żykają. No i właśnie to jest taki plac, który jest chyba najbardziej zwiadownym placem, jeśli się rozchodzi o historię w Jankowicach. Toż, jeśli kogoś to interesuje, to zapraszam, karnijcie się. A ja wam dziękuję za dzisiaj. Abonirujcie kanał, to jest subskrybuj Knefel dzwoneczek, bo co tydzień we piątek nowe tajliki. Za tydzień już będę chciał wam pokazać Mysłowice, kaj nie jeden tajlik będę robił, no a potem Kres Woleski. Takie są plany. Abonirujcie sobie, być na bieżąco i kuknijcie też do poprzednich tajlików. Zapraszam też was na Facebooka i Instagrama. Dziękuję, coście dzisiaj byli ze mną. Do zaś, Perskę.